Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio. Sal Jeruna Spin today, 14th December 2021. We now bring the news from Banjul, the Gambia. First the headlines, then after the details. We start with the Standard. The first story on Standard: UDP to petition election results today. And China congratulate Barrow. Three in court for violent robbery. Ambassador Jammeh awarded for excellency in public office. Road accidents account for over 1 million deaths. And then ECOWAS urged to be tough on presidential term limit. GDC fend for itself in election dispute. IEC appeals court decision on Mai Ahmed Fatty. Gambia introduced new entry requirements for travelers. UNFPA holds forum to review and preview activities. Belgian charity donates to new Yundum Health Center. So those are the headlines from Standard newspaper. Let's go to Punch newspaper. Punch newspaper. The first story on Punch newspaper: GDC confirms evidence of alleged electoral fraud. Then Imam Sillah of Laswaf Mosque urges young scholars to avoid provocation. ECOWAS urge international community support sanctions against Guinea and Mali. Health Ministry gives update on entrance into the country. The national news below: MHSC CEO disburses over $91 million to members in 2020. Alieu K. Jammeh bags African Achievers Award. MECC NAR validates draft forestry policy. Gambia to host fourth edition of Tambadou Kunda Family Association International AGM. So those are the headlines from Punch newspaper. We are going to start with Standard, then we will later jump to Punch on the same theme. That means the electoral petition to the court. So let's start with Standard newspaper. You see what UDP says. The headline: UDP to petition election results today, by Omar Bah, Standard reporter, read by Alhaji Adama, AIR Radio, Sal Jeruna Spain. Now the details. After a week of waiting and speculations over its intention about the presidential election, the main opposition United Democratic Party has confirmed that it will file a petition against the result at the courts today. This followed the party's rejection of December 4th polls, which was declared by the Electoral Commission to have been won by incumbent Adama Barrow, who received the highest number of votes between the six candidates who contested the presidency. The UDP's rejection of the results led to heightened tension, with its supporters converging at leader Ousainou Darboe's residence, protesting and seeking updates on the party's next line of action. Though the party did not share its findings with the media, its supporters rather alleged, without advancing evidence, the wide margin of Barrow's unprecedented turnout in the election looked suspicious. According to our sources, throughout last week, the party's polling agents and legal team have been busy going over every little detail about the election process in order to determine whether the alleged irregularities are widespread or substantial enough to make a case. We can now authoritatively say that we are going to file a case at the court on Tuesday. We had intention to do it Monday, but later decided to do it Tuesday, today, Almami Fanning Taal, party spokesperson, told the Standard yesterday. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋolu, ko meŋ bota headline-olu meŋ karaŋ na aniŋ details-olu, details kiliŋ fanaŋ foloo. N si naa muru koteŋ ŋa headline-olu karaŋ, ŋa naa muru ali ye ŋa details-olu fanaŋ karaŋ ali ye Mandinka kaŋo to, komeŋ m bota meŋ karaŋ na saayiŋ teŋ. Komeŋ m bota meŋ faŋo karaŋ na, wo lemu UDP ko be i la petition-o samba la kiiti dulaa bii le. China fanaŋ ye baroo taa, ye a kontoŋ a la kaɲaŋo ɲiŋ na. I ko i ye moo saba samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, komeŋ i ye suuɲaaroo ke aniŋ fitinoo kaŋ. Komeŋ ka a maarii forcer ka a la kodoo buusi, a la robbery, violence robbery. Ambassador Jammeh fanaŋ naata naa award soto, i ka a fo meŋ na Excellency in Public Office, wo lemu moo meŋ be dookuwo la jamaa la office-o ɲiŋ to. I ko niŋ i ye a taa juubee moo meŋ ka faa accident-o to, moto accident-o siloo kaŋ, a taata fo moo miliyoŋ ye meŋ dante. Ka continue hani bii, yoo, i ko ECOWAS kafoo moolu, president-olu teŋ ye kumandiroo ke puru i si naa ka ɲiŋ term limit-o meŋ president-olu ɲanta ka a soto, ka a quota, ka a bambandi baake, i ɲanta ka bambaŋ a kaŋ, komeŋ a kuwo i maŋ ɲaŋ na ka a sooneyandi muumee ke. GDC fend for itself in election dispute, komeŋ fanaŋ i naata ŋa a juubee komeŋ i ye meŋ dante. Ko while the UDP is set to file its case before the Supreme Court today, the Gambia Democratic Congress, GDC, which second the UDP in rejection the results of the presidential election, has said it will deal with its case separately. So, wo le mu doroŋ, i fanaŋ, i maŋ muru kooma de. GDC fanaŋ maŋ muru kooma ɲiŋ petition-o la karoo la. Bari ko itolu, komi itolu le mu fulanjaŋolu ti, party fulanjaŋolu meŋ lafita puru ka ɲiŋ rejection-o ɲiŋ ka a samba kiiti dulaa to. Bari itolu ko taa, i be a ke la i faŋ ye le, i niŋ kumoo, i niŋ UDP te kafu la ɲoo la. So, ŋa continue hani bii kibaaru kuŋo la. Yoo, ŋa ɲiŋ fanaŋ juubee, Mai Fatty la appeal-o ɲiŋ. I ko IEC ye appeal-o ke puru Mai Fatty la kuwo la. Let me have a little bit brief on it. The Independent Electoral Commission, IEC, has filed an appeal before the Gambia Court of Appeal challenging the recent decision of Justice Amina Saho Ceesay in the nomination of Ahmed Fatty. So, wo le m bota meŋ fo la doroŋ ko saayiŋ teŋ bayiri i ye a fo le ko be ɲiŋ na petition-o meŋ ye a ke fenkoo to kiiti dulaa, High Court, ko i fanaŋ naata naa file-o ke le komeŋ i taata appeal court puru Mai Fatty la nomination kuwo ɲiŋ na, wo lemu IEC aniŋ Mai Fatty la kuwo ɲiŋ. Yoo, i ko Gambia naata naa feŋ ne bondi saayiŋ de, meŋ be ke la sola kuwolu la niŋ i be travel la puru ka naa Gambia bankoo kaŋ. Jumaalu ye wo bondi, wo le ministry bundaa marata jaata kendeyaa bundaa la. Duniyaa bee la kafoo, i ka a fo meŋ na UNFPA, wolu fanaŋ naata naa forum-o ke le ka juubeeroo ke kuwolu la, niŋ i naata a juubee, activity le ka meŋ taamandi Belgium bankoo, i la charity meŋ ka maakoyiroo ke, wolu fanaŋ naata naa diiroo ke feŋolu la, na yundumulaa, jaata kendeyaa bundaa ɲiŋ to. So, ŋa taa Point newspaper, Point newspaper, komeŋ wolu, GDC la kuwo, i ko GDC ye ɲiŋ confirm le ko evidence-olu la karoo la niŋ i naata a juubee tuumiroolu meŋ ye a landi na karte fayoo kuwo la komeŋ tapaleyaa meŋ keta, i ye a confirm le, wo la i fanaŋ be i la petition-o ke la. Ka continue, i ko almaamoo meŋ be Banjul Lasuwaa jaamaŋo to, a ye kumandiroo ke fondinkewolu la, komeŋ provocation, komeŋ ka moolu taa, ka i cokaasi, wo ka moolu tooɲee, a maŋ i ye jamfa wo la. So ka continue hani bii ECOWAS kiliŋolu fanaŋ, i ko i be kumandiroo ke kaŋ international community, komeŋ duniyaa kara koteŋolu la, puru i si maakoyiroo ke, puru i si tontoŋo laa noo Guinée niŋ Mali kaŋ ɲaameŋ, bari i niŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ. Yoo, ka continue hani bii, duuma la, i ka a fo kafoo meŋ, Ministry of High, let me see, the chairman of the medical, sorry, medical and health service lem. I la kafoo ɲiŋ, i ko i ye janjantiroo ke kodoo la i la dinkiraalu to de, meŋ taata kaaɲaŋ miliyoŋ 91. Alieu K. Jammeh, i ye wo fanaŋ na kumoo murundi ne jaŋ koteke de, meŋ i ko a ye African Achievers Award, a ye wo le soto. Yoo, aniŋ fanaŋ MECCNAR, wolu fanaŋ ye kutakutandiroo ke draft, i ye meŋ safee, niŋ i naata forestry, wala mennu marata n na wuloolu la, dandaŋolu la, i la policy feeroolu meŋ landi. I ko Gambia be jiyaaroo ke la edition naaninjaŋo la meŋ be ko Tambadou Kunda family i la kafoo ɲiŋ meŋ i ka a fo i la international association international, komeŋ duniyaa bee kono i kafoo meŋ soto jee, i ka a fo AGM. So ɲiŋ ne mu kibaari kuŋolu ti aniŋ suu kono kibaaroolu meŋ finta Point News. Ŋa taa, ŋa foloo ŋa meŋ karaŋ, Standard meŋ be dendiŋ UDP la kuwo la, niŋ m bota wo to n si taa GDC fanaŋ na kuwo to, wo be Point le, ŋa wo fanaŋ karaŋ le. Yoo, kuŋo to i ye meŋ ke jee ko UDP be i la election result ɲiŋ meŋ i ye a rejecteŋ petition o ɲiŋ, bii le i be a samba la kiiti dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a safee wo lemu Omar Bari, Standard la reporter. Ka continue hani bii ko kibaaroo ɲiŋ kono meŋ finta ko meŋ taata fo lookuŋ, moolu be batundiroo ke kaŋ komeŋ kuwo meŋ, moolu be kunna miiroo fo kaŋ a kuwo ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ ko ka paree ka naa, meŋ be dendiŋ ɲiŋ presidential election o ɲiŋ na kuwo la. Ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ kafoo be meŋ miira kaŋ puru ka a ke, ko moolu be speculation o la a la kuwo to meŋ be ko UDP. I ko meŋ mu party baa ti, i ka a fo United Democratic Party, i ye ɲiŋ dankeneyandi moolu ye ko that it will, i be naa la, i be i la petition o ɲiŋ meŋ i be a ke la against ɲiŋ result o meŋ IEC ye a fo teŋ, bii i le be a samba la kiiti dulaa i la fooroo ɲiŋ to. I ko niŋ i ye a jiibee niŋ wo kabiriŋ wo bota a la partiyo ɲiŋ na bayiroo la ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita teŋ December 4th poll ɲiŋ komeŋ meŋ electoral commission o ye a declare, ye a yitandi ko Adama Barrow, incumbent o meŋ be maroo la saayiŋ teŋ, ko wo le ye a kaɲee. Meŋ naata naa sotondiroo ke namba la moo jamaa la, niŋ i naata karte fayilaalu la karoo la ɲiŋ candidate wooroolu bee kaŋ, komeŋ meŋ bee loota president karte fayoo ɲiŋ. I ko UDP la balaŋo ɲiŋ result o la, komeŋ meŋ fintita teŋ, moolu la nankamoo to karte fayilaalu, wo ye a tinna ko ɲiŋ kuwo a naata naa ke kuu ti maakaŋo warata baabaake, i la supporter moolu meŋ be UDP fee naata naa beŋ i la partiyo la ɲaatonkoo la koridaa ɲiŋ to daameŋ i be balambayaa ke kaŋ ko i be ɲinindiroo ke kaŋ i bulu puru i si naa a fo i ye meŋ be keriŋ, komeŋ muŋ ne be ke la partiyo la simfaa kota ti komeŋ ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ. I ko doo, bari ɲiŋ niŋ i ye a jiibee partiyo ɲiŋ did not share, partiyo ɲiŋ maŋ naa komeŋ itolu ye meŋ kisikisi, ye meŋ loo ɲiŋ kuwo kono, ɲiŋ meŋ i ka tuumiroo la karoo la komeŋ tapaleyaa ɲiŋ karte fayoo to, a kayitoo meŋ itolu ye a kisikisi ko i ye i la kuwolu londi daameŋ, i maŋ a dii kibaari bondilaalu la puru i ɲaa si loo a kaŋ, a be i faŋo le bulu, i maŋ paree ka a dii moo la foloo. Ko niŋ i ye a jiibee i la supporter teŋ, komeŋ meŋ be tuumiroo ke kaŋ ko without, komeŋ niŋ a tara, komeŋ ɲaato taa maŋ soto kuu la meŋ be ko advance evidence o la karoo la, wala evidence o meŋ si a tinna noo ko that the wide margin, komeŋ ɲiŋ nankamoo meŋ fintina naŋ teŋ, meŋ moo maŋ i laa meŋ ma ka finti naŋ ɲiŋ election o la karoo la, meŋ a kamunta ko kuu le mu ɲiŋ ti soboo be a kono le, komeŋ moolu finta ɲaameŋ puru ka kartoo fayi Barrow ye, ko wo ɲiŋ mu kuu le ti meŋ it looks suspicious, wala mu a keta feŋ ne ti meŋ soboo be a kuwo kono. I ye yitandoo ke ko soosisoo ɲiŋ na ko throughout last week, komi ɲiŋ lookuŋo bee tambi la, i la soosisoo ɲiŋ, wo le mu Standard Tea ko, patiyoo la polling agentolu aniŋ i la loyal teŋ, komi mennu be hataajiriŋ baake, buloo be mutariŋ kuwolu la meŋ naata ɲiŋ kuwolu la, komi ko feŋ wo feŋ ne naata details wo lem, i be a bee taa kaŋ ne, i be a jiibee kaŋ meŋ tambita n na karte fawoo ɲiŋ na kuwo kono, puru ka a je ko i si naa, fo i si naa taaroo ke noo feŋ na meŋ be ko alleged irregularities, komeŋ wo le mu tuumuroo meŋ be keriŋ komeŋ kuwolu mennu i maŋ tembe n na karte fawoo kono, meŋ a be janjaŋ kaŋ niŋ i ye a jiibee. A ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu feŋ ne ti, fo i ye feŋ soto meŋ be ko CDRM feŋo meŋ be bambaŋ na, i si naa a je ko i si naa ɲiŋ kuwo ke kiitiyo ti noo. Ko saayiŋ teŋ niŋ i ye a jiibee ko UDP ko authoritatively niŋ wo moyi wo bota i faŋo le daa ko i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti, saayiŋ i taata i la case ɲiŋ, i be a samba la kiiti dulaa le, wo le mu talaata luŋo ti. Komi kunuŋ ne ɲiŋ kumoo fota, but bii ko le ko i be i la kayitoo ɲiŋ samba la nuŋ. Komi i ye meŋ fo teŋ. Ko saayiŋ teŋ niŋ i ye a jiibee i be pareeriŋ puru ka, i pareeta nuŋ puru ka a samba kunuŋ, bari i naata naa decide puru ka a samba bii talaatoo, bii meŋ be a kono teŋ. Ko meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo fo, wo le mu Almaami Fannin Taal ti, UDP la spokesperson, wo le ye ɲiŋ fo Standard ye kunuŋ. Bari a fo kunuŋ ne, bari a ko bii le mu a ɲanta ka ke. So, ɲiŋ ne mu UDP la karoo ti niŋ i naata a jiibee petitionoo meŋ i ɲanta ka a ke ɲiŋ alleged irregularity meŋ ka a fo n na ɲiŋ electoral processoo meŋ keta teŋ. So, ŋa taa domandiŋ Jinkuloo la karoo la, niŋ m bota teŋ n si taa GDC fanaŋ na karoo la point, i ye meŋ bondi wolu fanaŋ na ɲiŋ petitionoo la karoo la, a bee be dendiŋ ɲiŋ karte fawoo meŋ tambita December 4th ɲiŋ. Welcome back. Before proceeding to Point Newspaper, there is another one here from GDC. The headline, GDC to fend for itself in election despot. By Tabora Bojang, read by Hajj Adama, AIR Radio, Saljiruna, Spain. While the UDP is set to file its case before the Supreme Court today, the Gambia Democratic Congress, GDC, which second the UDP in rejection the result of the presidential election, has said it will deal with its case separately. The Independent Electoral Commission declared incumbent Adama Barrow the winner of the December 4th poll last week, securing 457,519 against two major rival Ousainou Darboe of the UDP, who got 238,259 votes, UDP. Mama Kandeh of GDC, who secured 105,902, 105,902 votes, Mama Kandeh, GDC. However, the two opposition parties have since rejected the results of the election, promising to investigate allegations of irregularity. As the UDP is set for file its case today, a senior executive member of the GDC told the Standard that the GDC is not joining UDP in going to the court today, Tuesday. We too are mobilizing and preparing our own documents and evidence, and as soon as we are done with those processes, we will let the public know our stance. Our sources in the party said. He gave no further details. So, assalamu alaikum, baadiŋolu, komeŋ janniŋ m be sawu na ŋa taa Point, n lafita GDC la kumakaŋo meŋ finti naŋ wo fanaŋ to meŋ be tenteŋ ɲiŋ petition kiliŋolu la, jaŋ fanaŋ i ye meŋ fintindi i la kuwo to jaŋ ko meŋ GDC ko itolu fanaŋ i be i la ɲiŋ election dispute ɲiŋ, i be a case ɲiŋ samba la kiiti dulaa le niŋ i pareeta i la kuwolu la, bari separately, i niŋ UDP te deŋ na a la, bari wolu bii le wolu be i taa a samba la, i be i taa ke la i faŋ ye. Meŋ ye ɲiŋ kibaaroo safee wo le mu Tabora Bojang, meŋ be a karaŋ kaŋ Lajja Dama, AIR Radio Spain, Bankoo kaŋ Sali saatoo kono. I ko kabiriŋ UDP pareeta puru ka i la case ɲiŋ samba Supreme Court bii. I ko niŋ i ye a jiibee Gambia Democratic Congress, GDC, wolu mu fulanjaŋolu ti puru UDP, puru ka bayiroo ke Gambia la ɲiŋ karte faŋo meŋ tambita, resultoo meŋ fintita meŋ be ko presidential election o. Komeŋ i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti itolu faŋo la ɲiŋ case, i be a deal, i be a ke la le separately, i niŋ UDP te kafu la ɲoo ma, itolu fanaŋ be i taa ke la i faŋ ye le, GDC ye wolu dante. I ko niŋ i ye a jiibee Independent Electoral Commission ye kankulaaroo ke incumbento meŋ be siiriŋ santeŋ, wo le mu Adama Barrow president, komeŋ ate le mu moo ti meŋ kaɲeeta December tili 4 karte faŋo meŋ sotota Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i ko a ye karte kesoo wuli 457,519. 457,519, i ko a ye wo le soto ɲiŋ doolu kaŋ meŋ mu a la rivals ɲolu ti, komeŋ a niŋ mennu be ɲoo saboo la meŋ be ko ɲiŋ party baa fuloolu, Ousainou Darboe UDP, meŋ naata naa i ko 238,253. Karte kese 238,253, i ko Ousainou Darboe wo le soto UDP. Aniŋ Mama Kandeh fanaŋ meŋ a be GDC, wo naata naa karte kese 505,902. 505,902 karte kesoo a ye meŋ soto. Ka continue ko be ko la niŋ i ye a jiibee the two opposition, ɲiŋ opposition party fuloolu bee meŋ kabiriŋ i ye bayiroo ke ɲiŋ kuwo la resultoo ɲiŋ na, meŋ be ko election o, i naata naa laahidoolu taa ko i be kisikisiroo ke la, puru tuumiroolu mennu be keeriŋ niŋ i naata komeŋ i be meŋ fo kaŋ komeŋ karte fawo ɲiŋ maŋ taa kuu. Ko as the UDP, komeŋ UDP, wolu naata naa ka paree saayiŋ i la case ɲiŋ bii le i be a samba la kiiti dulaa ɲiŋ to. I ko fanaŋ senior member meŋ bota GDC, wo fanaŋ naata naa ɲiŋ fo Standard ye ko that GDC, i be maŋ taa ka join UDP ma puru ka ɲiŋ petition o ke ɲoo la kiiti buŋo ɲiŋ to. I ko itolu bita faŋ, ɲinnu bita le, UDP ɲinnu bita le bii ka taa i la case ɲiŋ file. Bari wo le mu bii talaatoo ti, bari itolu noo, itolu sante meŋ ke kaŋ, i be kafundiroo ke kaŋ, aniŋ i be parindiroo ke kaŋ puru kayitoolu la, documentoolu, kayiti kummaalu la, meŋ be ke la seedeyaaraŋo ti, komeŋ niŋ i pareeta doroŋ, ɲiŋ process o ɲiŋ, i be naa ka finti jamaa kaŋ, i be a fo la itolu loota la mu meŋ ti, Standard la sources o ye meŋ soto ɲinnu bulu, ɲiŋ la patiyo kono. Meŋ dante ko, niŋ i ye a jiibee, he gave no further details. A maŋ naa continue ka kuma doolu la, kumoolu kaŋ meŋ be ko, meŋ bota GDC, meŋ diyaamata ɲiŋ kuwo la. So ŋa jingle o domandiŋ, i lamoyi. Welcome back. Now with Point Newspaper. This is a short story concerning GDC. GDC confirms evidence of alleged electoral fraud by Mamadou Jawo. Mamadou Jawo. And read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal Jerono Spain. The Gambia Democratic Congress, GDC, has confirmed that the party has gathered some evidence of alleged electoral fraud in the just concluded December 4th presidential election. Party reviewing evidence. We are going to have a meeting today by 4 p.m. and review the report from our electoral committee, which was submitted to us this morning, said Ahmadou Kah, deputy party leader number 2. We have gathered some evidence and we are going to review them, he told our reporter in telephone interview. Kah further added, "During our meeting, we are going to decide whether to go with the evidence that we have gathered to court or not. But of course, we did gather some evidence." The GDC number two, however, did not further explain what kind of evidence his party's electoral committee received from its party agents across the country. The Gambia Democratic Congress, GDC, and the country's main opposition, United Democratic Party, UDP, are contesting this year's election result announced by the country's Independent Electoral Commission, IEC, which saw the incumbent President Adama Barrow winning 53.2% of the total vote cast. Both parties are expected to file their petition at the Supreme Court in Banjul for hearing. For hearings, it ends there. So stay tuned, we'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Welcome back. Maadiŋolu, hani bii, n niŋ kibaaroo be ɲoo la, n be meŋ karaŋ kaŋ ali Angalewo aniŋ Mandinka kaŋo to, komeŋ ŋa kibaari tantaŋ kafuɲoomoo be dendiŋ politikoo la aniŋ karte fawo meŋ tambita teŋ ɲiŋ karoo kono. Yoo, ɲiŋ kibaari doo fanaŋ be UDP aniŋ GDC lafita petitionolu meŋ ke la kiitidulaa to puru na karte fawo i ko, jenkoo keta jee le. So, GDC fanaŋ ye a ɲiŋ lankenema moolu ye ko, komeŋ ka a dankendeyandi ko, i fanaŋ ye evidenceolu soto le tuumiroo la karoo la meŋ be ko, tapaleyaa na ɲiŋ karte fawo meŋ tambita teŋ. N be ɲiŋ safee Moodu Jaawo Point la kibaari taalaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ. Ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo le ko Gambia Democratic Congress, GDC, partiyo ɲiŋ komeŋ i ye ɲiŋ confirm wo le doroŋ i ye a dankendeyandi ko i la partiyo ɲiŋ, i feŋolu kafuɲooma de meŋ be ko seedeyaaraŋ feŋolu meŋ tuumiroo la karoo la niŋ i naata a jiibee karte fawo tapaleyaa meŋ ka ke jee to, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ saŋ-saŋ teŋ karte fawo meŋ tambita teŋ December tili 4 la ɲiŋ president karte fawo. Ka continue, i ko i la partiyo naata naa ka jiibeeroo ke evidenceolu meŋ na, minaa wolu folota ko we are going to have, komeŋ itolu bii teŋ, i bi taata i be beŋo soto la i la partiyo ɲiŋ executiveolu, teleŋ naani wuraaroo ɲiŋ, a tuta domandiŋ, aniŋ fanaŋ ka naa naa jiibeeroo ke reportolu la, kumakaŋolu meŋ finta meŋ bota i la electoral committee ɲiŋ meŋ ye submit itolu yaa ɲiŋ soomandaa la. Aniŋ fanaŋ ka a je ko ɲiŋ kewo ɲiŋ meŋ mu Ahmadu Kah ti, ɲiŋ ate le mu fulanjaŋo ti, fulanjaŋo la, fulanjaŋo deputy fulanjaŋo ɲiŋ niŋ i naata a jiibee i la partiyo ɲiŋ kono. Ko we have gathered, komeŋ i ye kafundiroo ke ɲooma le niŋ i naata a jiibee i la seedeyaaraŋ feŋolu la meŋ itolu santeŋ i bi taata ka a jiibee i la kafoo ɲiŋ. Naata naa a ye meŋ fo komeŋ ɲiŋ reporter a ye meŋ bota Point ko in telephone interview komeŋ wo tumoo aniŋ a be diyaamu kaŋ telephone juloolu la. Ka continue ka ate ɲiŋ kewo ɲiŋ naata naa tenta a ye meŋ lafaa ko waatoo meŋ na i be meetingo ke during our meeting, a ko i la meetingo ɲiŋ kono, a ko itolu bi taa meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko i si naa naa ka a je ko i si taaroo ke kuwolu la fo i bi taa i niŋ ɲiŋ evidenceolu walla ɲiŋ seedeyaa feŋolu puru ka, i ye meŋ kafu ɲooma teŋ puru ka taa kiitidulaa ɲiŋ to, fo i ti taa kiitidulaa ɲiŋ to, niŋ i ye meetingo ɲiŋ ke le wo be koyi la. Ko bari niŋ i ye a jiibee wo be koolaa la, we did, komeŋ itolu ye kafundiroo ke i la seedeyaa feŋolu la le, n be temboo meŋ to. I ko GDC, i la ɲiŋ moo fulanjaŋo ɲiŋ, a naata naa meŋ fo a ko, i ko, it didn't further, komeŋ a maŋ naa naa kumoo ɲiŋ ka duŋ a kono baabaake, meŋ what kind of evidence, komeŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ. Itolu ye muŋ seedeyaaraŋ feŋ siifaa jumaa le soto, a maŋ naa naa duŋ wo kono ko koyindiŋ. I la partiyo la electoral committee ye meŋ taa puru ka taa ka a dii, i ye a bondi i la agentolu bulu, mennu be siiriŋ i la polling agentolu to karte fawo waatoo la bankoo bee kaŋ. I ye wo receive naŋ wolu bulu. A maŋ kumoo koyindi ko muŋ siifaa le be i bulu, fo meŋ be i bulu, fo tooɲaa lem baŋ, fo tooɲaa nte, a maŋ wo to fo, bari a ko i ye i la kayitoolu kafu ɲoo ma le. So, i bi naa ɲiŋ miitiŋo meŋ ke la teŋ teleŋ naŋ, i be decisiono taa la wo le to, ko fo i si taa kiiti dulaa, a jarata le baŋ fo a maŋ jara. I ko ɲiŋ patiyo ɲiŋ meŋ mu Gambia Democratic Congress, GDC, aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, the country's main opposition party, wo lem United Democratic Party, komeŋ ɲinnu keta moolu le ti meŋ contesta ɲiŋ saŋo la electiono la karoo la, komeŋ meŋ keta resulto ɲiŋ meŋ ye a kankula by the country's Independent Electoral Commission, komeŋ Independent Electoral Commission, IEC ye meŋ fo teŋ, komeŋ ɲinnu balanta kuwo la, i loota a fee la commissiono ɲiŋ na kumakaŋo ko, which shows meŋ ye yitandiroo ke komeŋ presidentoo meŋ be siiriŋ de, i ka a fo meŋ incumbent, niŋ i ye wo moyi doroŋ presidentoo meŋ be siiriŋ a be lafiriŋ puru ka continue mansayaa la, President Adama Barrow, a la kaɲawo meŋ i naata a jiibee 100 kono, siidulaa 53 aniŋ puntu ka taa 2 percentageo, mennu bee ye karitoo fayi bankoo kaŋ niŋ kumu, a tambita talantewo la baake le. Ka naa naa, komeŋ niŋ i ye a jiibee totalo la niŋ i naata mennu ye karitoo fayi Gambia bankoo kaŋ. I ko ɲiŋ patiyolu bee meŋ be yilulaariŋ ko i bee be i la petitiono, komeŋ i la balaŋo, komeŋ evidencelu meŋ soto puru ka kiitiyo konkoŋ ɲiŋ IEC la ɲiŋ kumakaŋo kaŋ meŋ ye a fo ko Adama Barrow le ye ɲiŋ kariti kisi nankamoo soto, nuŋ ate le ɲanta ka continue mansayaa la. Supreme Court Banjul ye meŋ fo puru wolu si naa i lamoyi a kuwo la, wolu be decisiono meŋ taa la a kuwo to. So, ala baraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama lem, AIR Radio Spain, bankoo kaŋ, m bi naa ɲaato domandiŋ kibaari katoolu niŋ waatoo soto.